Este cuento que voy a leer es otro cuento de Liliana Bodoc, cuya biografía ya relaté en un relato anterior. Este cuento se llama Lluvia bajo la higuera y dice así. Las primeras discusiones entre papá y Guillo no preocuparon a nadie. Ni siquiera a mamá, ni a mí, ni a papá, ni a Guillo. Lo más frecuente era que comenzaran a causa de un partido de fútbol y después de atravesar por esos amigos tuyos no me gustan nada, pero a mí sí, terminaran en el perro. Lo trajimos a casa porque te comprometiste a cuidarlo, decía papá. Ah, así que también el perro es culpa mía. Guillo siempre tenía argumentos. Pero eso era todo, apenas una chispa. Sin embargo, a partir de aquel verano, las cosas cambiaron. A lo mejor fue porque los dos ya tenían la misma estatura y eso asustaba un poco. Lo cierto es que las palabras que se decían empezaron a oscurecerse, a ponerse agrias. Después demoraban en irse. Y aunque mamá abriera de par en par la puerta del patio con la esperanza de que se fueran, las palabras se quedaban dando vueltas por la casa. En poco tiempo, sin que nadie supiera entender cómo había sucedido, las palabras estaban revestidas con alambre de púas. Por eso es imposible escucharlas sin lastimarse. Recuerdo aquel verano como un portazo y después silencio. Recuerdo el calor brillante de los gritos, la puerta retumbando contra el barrio que seguramente había estado escuchando, y después silencio. Recuerdo aquel verano como una lágrima de mamá cayendo sobre la salsa, un ruido insignificante, un pozo diminuto en la espesura roja, y después la comida salada. Puedo recordar aquel verano como una amenaza con música de fondo, el rock de la higuera. A Guillo le llevó todo el verano terminar ese rock. Lo recomenzaba una y otra vez y nunca quedaba conforme. Lo sé muy bien porque lo escuché escondidas. Él se sentaba a probar músicas al pie de la higuera sin imaginar que yo estaba sobre su cabeza como un pajarito más en la fronda del árbol. No es raro que aquel verano terminara en lluvia. Digo que no es raro porque mi hermano y la lluvia se parecían un poco. Eran inevitables. Llegaban, ensuciaban y se iban. Se adueñaban del mundo y yo tenía que mirar desde adentro. Y cuando demoraban en llegar, mamá se acodaba en la ventana y hablaba con Dios. Ya es hora de que caiga una lluvia. Ya es hora de que Guillo vuelva de la calle. Sin embargo, para hablar de Guillo, o mejor, para hablar del verano en que Guillo compuso el rock de la higuera, es necesario mencionar su guitarra, sus guitarras, porque le compraron una nueva cuando cumplió 14 años. Por lo que me importó, si ni siquiera le pedí que me regalara la otra, la que no iba a usar. Podrías regalarme la otra, le dije. Total, ya no la vas a usar. Ni loco, me contestó. Por lo que me importaba. Mi hermano dijo, ni loco, y siguieron pasando los veranos. Pasó un verano, pasaron 2, 3. Guillo tenía 17, yo tenía 11, y la higuera del patio, según decía mamá, tenía más de 40. Fue ese verano, 17, 11 y más de 40, cuando mi hermano tomó la costumbre de sentarse bajo la higuera e insistir con un rock que quería quedarse adentro de la guitarra. El mismo verano en que mi papá tomó la costumbre de irse dando un portazo. El mismo triste verano en que Guillo y papá tomaron la costumbre de odiarse. No digas eso, mamá se enojaba conmigo. Ellos no se odian, solamente no pueden ponerse de acuerdo. Yo ya había pasado la edad de preguntar por qué. ¿Por qué? ¿Por qué? Mamá, en cambio, estaba llegando a la edad de responderlos. Porque tu hermano cambió mucho, de la noche a la mañana, y hasta ahí le alcanzaba la voz. Entonces me acariciaba la cabeza como pidiéndome que yo no les hiciera lo mismo, que no se me fuera a dar por cambiar sin pedir permiso. La primera vez que espié el rock de Guillo lo hice sin querer.
Estaba sentado dentro de la higuera, intentando ponerme a salvo de la siesta cuando lo vi acercarse. Mi hermano traía la guitarra. Guillo se sentó a los pies del árbol, entre las raíces que sobresalían, y se apoyó contra el tronco rugoso. En ese momento tuve que elegir entre el de siempre, asustarlo, escupirlo, bombardearlo de higos maduros, o ser otro y quedarme callado. Ahora sé que elegí el silencio para ver si descubría los secretos. Me quedé esperando que Guillo cometiera algún horrible pecado, alguno de esos horribles pecados gracias a los cuales había logrado transformarse en el centro de la casa, del almuerzo, del silencio y de los gritos. Pero mi hermano tenía un rock en la cabeza. Un día me despierto y es abril. Un día me confundo. Guillo se tropezaba con las notas. Un día me despierto. Rasgaba la guitarra sin convicción. Un día me confundo. Le sobraba música o le faltaba letra. Sin embargo, seguía empecinado con abril. No cambiaba de mes por nada del mundo. Desde arriba lo oía decir que no sonaba bien. Estuvo un rato en silencio y después volvió a empezar. Un día me despierto y es abril. Desde esa tarde me trepé a la higuera sin ninguna inocencia. Apenas veía que mi hermano rondaba su guitarra, salía corriendo a encaramarme en mi rama de siempre, y allí me quedaba, agazapado, a la espera de descubrir sus secretos y sus pecados. Las siestas pasaban sin que nada especial sucediera bajo la higuera del patio. A pesar de mi paciencia de santo y de mi silencio de asesino al acecho, no conseguía el merecido premio de ver algo horrible. Lo único que mi hermano hacía era tropezarse en el estribillo de su rock, y no sé si él, su guitarra o su estribillo, pero algo se iba alejando. Siempre que papá y Guillo estaban juntos, la casa olía a pólvora. Algo estaba a punto de estallar. Mamá, que quería evitar el desastre con comentarios absurdos sobre el auto nuevo de los vecinos, no conseguía nada, o casi nada. Yo simplemente esperaba, incapaz de adivinar dónde iba a empezar el fuego. De lo que estaba seguro era de que fuese cual fuese el origen, todo iba a terminar en un infierno. Por lo menos eso era lo que decía mamá después del portazo. Esto es un infierno. Finalmente hubo un día que sonó como una bofetada. Era domingo y estaba nublado. Todo parecía suceder con normalidad. La comida esmerada de mamá ya estaba lista. Como cada domingo, papá exigía que estuviéramos los 4 sentados a la mesa, y yo me deleitaba en la difícil tarea de despertar a Guillo, que se había acostado un rato antes. La sala olía como para deshacer toda furia, olía como para perdonar las ofensas recibidas y por recibir, y en el momento de embeber el pan, cualquiera sentía deseos de reconciliarse con el mundo. Cualquiera, menos papá y mi hermano, porque a ellos, a lo mejor causa del ají, les sucedió al revés. Primero fue un comentario con forma de dado que voló de un lado al otro de la mesa. ¿Cuál es tu plan para hoy, Guillo? ¿Dormir, almorzar y volver a dormir? Guillo devolvió un silencio absoluto, dardo envenenado con indiferencia. Guillo, tu padre te está hablando, dijo mamá, en otro de sus desesperados intentos de pacificadora. Ya lo escuché. Y si me escuchaste, ¿por qué no me contestás? Papá apartó el plato a medio terminar. El mensaje era claro. Perdí el apetito, pero esto no se termina acá. Por toda respuesta, Guillo se levantó con mucho ruido de la silla y se fue a su dormitorio. Papá lo siguió con un gesto en su rostro que jamás le había visto. Mamá se fue tras los dos. Yo me quedé en mi sitio comiendo de miedo. Fue por eso que solamente pude escuchar la discusión que terminó en lluvia. De papá a Guillo y de Guillo a papá iban y venían palabras elegidas para herir, reproches sucios de tierra vieja, y cada vez más y peor, y era igual que un tren cuesta abajo.
hasta que ya, sin mejores razones, le llegó el turno al tatuaje de Guillo. ¿Y yo tengo que aplaudir esa porquería que te dibujaste en el brazo? Le llegó el turno a la corbata de papá. ¿Y yo tengo que aplaudir por la corbata que usás? Gracias a esta corbata, escuché sin ver el gesto absurdo de papá. Digo que escuché cuando mi papá se llevó la mano al cuello sin recordar que era domingo y no tenía puesta su corbata. Ese gesto equivocado debe haber hecho que se sintiera ridículo. Quizá por eso cometió el error de seguir hablando. Gracias a esta corbata que me pongo todos los días, te das el lujo de hacerte el músico. Esas palabras deben haberlo avergonzado, por eso cometió el error de mentir. Y dije, hacerte, porque ni para músico te alcanza. Hubo un silencio triste. Creo que por no llorar, mi hermano habló con burla. ¿Y a vos? ¿Para qué te alcanza? No es posible adivinar qué cosas le pasaron a mi padre por la memoria, pero lo que haya sido se transformó en una bofetada definitiva, de hombre a hombre, que pareció destruir el regreso. Papá salió de la casa dando un portazo, y mamá, mucho más sabia de lo que ella misma se imaginaba, se fue a levantar la mesa para que la vida siguiera su curso. Cuando vi a Guillo rondando su guitarra, corrí a esconderme en la copa de la higuera. Aquel domingo, para mi asombro, mi hermano salió al estribillo y cantó sin una sola duda, tal como si alguien le estuviese dictando. La primera estrofa tenía algo que ver con su garganta. Ser feliz es algo que no me sienta bien, me ampolla la garganta. En la segunda estrofa, Guillo se la agarró con el patio. Yo estaba en el patio de atrás de la nada. En cuanto a la tercera, esa sí decía la verdad. Con la próxima lluvia me voy, aunque lloren. Con el próximo llanto me voy, aunque llueva. A la mañana siguiente me desperté con ruido de agua cero. Caminé por el pasillo hasta el dormitorio de mi hermano. Abrí la puerta sin golpear y vi que no estaban ni él ni su guitarra. Fui a la cocina y tampoco. Mamá preparaba el desayuno en silencio. No hizo falta preguntar nada. Y bien, ¿qué sucedió después? Sucedió la vida, así de simple y de complicado. Mi hermano no se perdió en la inmensidad del Amazonas, no se transformó en un charco de alcohol, ni se quedó de pie en una esquina de la ciudad. Tampoco se hizo jefe de bandidos, ni bandido sin jefe. En realidad, se fue a la casa de la abuela, y en unos meses estuvo de regreso. Después volvió a irse, después sí, después no, y siempre con su guitarra. Tampoco su reconciliación con papá tuvo los colores de Hollywood. No fue mi padre detenido en la orilla del mar y Guillo llamándolo a sus espaldas. Papá girando en primer plano, rostro de Guillo. Entran viento y música, abrazo en cámara lenta con letras subiendo por la pantalla. No sucedió nada parecido. Guillo y papá se fueron reconociendo de a poco, cediendo uno y otro, como el laurel y el tomillo en la salsa de mamá. Un día yo estaba sentado bajo la higuera tocando, sin ninguna gracia, la guitarra que Guido me había regalado, esa que ya no usaba. Papá se asomó por la ventana que daba al patio para decirme algo. ¿No te parece que con un músico en la familia tenemos bastante? Así de simple, así de complicado. Rock de la higuera. Ser feliz es algo que no me sale bien, me ampolla la garganta, pero insisto en buscarme una sonrisa. Un día me despierto y es abril, un día me confundo, un día me despierto y ya me fui. Yo estaba en el patio de atrás, de la nada, esperando a nadie, pero nadie dormía en otro lado. Un día me despierto y es abril, un día me confundo, un día me despierto y ya me fui. Con la próxima lluvia me voy, aunque lloren. Con el próximo llanto me voy, aunque llueva. Con la próxima lluvia no estoy. Guillo.